Tuni hin tuthah a hatah a hung viral mama Cockroach Janta Party chungchang thu hi themkhat ana sei u hitin. 2026 May 15 ni a chun CJI Surya Kant hin Supreme Court hearing a thu aseina khat ahin alung ana lhaso in, igamsung uva khangdong ho hi khaolhang tabang ngen ahiuvin, natohna job mu joulou ho media le social media chule RTI activist a dingin akichalel un, agam kivaihomna system hi target ahin bol jiuve tin ana seiyin ahi. Ahile India government le a system hin agamsunga khangdong ho hi khaolhang cockroach dan in agel tauvin, hiche hi thuguh kisel a kihedoh jong ahitapon ahi. Ajeh chu khangdong hon thudoh ima anei uva, kiphinna ima anei uva ahile, amaho chu iya panglou khaolhang ho bep ahi tia hi adeh kit jiuva, chutia chu FIR ho poa gihna anei uva asuhthip jiuva ahi. Ahile hiche nia CJI Surya in court sunga agam khangdong ho khaolhang tabang bep ahiuve tia akouna hi mihon apom thei himhim pouvin, adeh a government job mu joulou khangdong asang aja a sim ho dingin kimusetna, kimunemna lenpen in akilah un ahi. Hijeh chun social media in nasatah in lunghanna ahung pengdoh tan, hiche athusei chun thilse ahin lhut thei ding ahi ti ahet phat in, ajing mama in Surya chun athusei chu seitoh ding ana gong kit in, agamsung khangdong ho jouse kaseina ahipon, khangdong abang khat fake degree nei a social media le dan le mol hoa kikum a themjilna mun le adangdang attack hin bol jing ho kaseina ahin, media hon alah khel joh u ahi ana tin ahi. Ahinla, hiche clarification ahin bol chu mi tampi in ana pom deh kit pouvin, hiche thu a kinel kibaona chu ana kithethang man tan ahi. Khangdong ho adeh a social media hoa ana ha active ho chun thu kisei le thil kibol ho chu achimchah mama tauvin, government in hitia eingol bol jing u hi aval mongmong tauve tin ana kitom lah tauvin ahi. Ahile hiche ahin kum 30 a tah Abhijit Dipke kitipa hi America a um ahin, ama jong hin hiche Indian khangdong ho cockroach tia akikounau thu hi ana velhi jingin ahi. Ama hi Boston University a public relation graduate ahin, Aam Aadmi Party ho adinga jong a social media u strategist khat ana hisa ahin, hiche thu ahung gindoh ahin, totna togomin Twitter in ana post in, "What if cockroach come together?" ti chu khaolhang ho sese chu hung pangkhom taleu ti dohna hi ana semin ahi. Hiche athil tweet chu kintah in ahung viral tan, mi tampi adeh a khangdong ho lung ala lheh jengin, comment section lamin mihon jong alunggel u le angaidan ho ana seikhom un ahi. Hiphat chun Abhijit hin kintah in digital party khat ahin semdoh vangvei in, Cockroach Janta Party adingin website khat jong ahin launch ngalin, hiche chu mi thase tohna neilou le aphatseh a social media online jing ho adinga dedicate kibol ahi, atin ahi. Hiche hi mihon totna le engkhan tah a thil kibol ho a kona gamsung condition hoimo dan show ana bolnau amasapen ahitapon, hitia totna togoma digital party kisemdohna masapen jong hitalou ahi. Ahinla hiche chunga hin vang ajat chom jep in akikhehna khat anei tan, ajeh chu hiche hi social media adinga twisang len toh abang tan, Cockroach Janta Party chu social media a ahung trend keuseh hilouvin, online discussion ho velin jong ahung kiminphah pan tan, kintah in a Instagram followers u jong record tampi ahin sukeh tan ahi. Hitichun nili sung sehseh in BJP te 8 million followers chu ahin khokhel in, tua hiche article kahin sut chan a jong hin Cockroach Janta Party in 22 million Instagram followers anei tan, Congress Party ho asangin jong atam tan ahi. Ahinla khaolhang umna muna hi mi jousen kisubei nom a kithatdoh nom ahi ti jong chu ihet u ahin, hijeh chun hiche ahin hetman louvin Cockroach Janta Party Twitter account chu suspend ahung kibol kit tan ahi. Hiche hi koima dang hilou BJP government in abolsah hitei ding ahi. Hiche chun avetsah kit chu ahile India government system hin khaolhang ho hi akichat u ahi ti hi mu thei ahin. Chutah le a system hin Cockroach Janta Party ho akichat kit nau khat chu ahile government IT cell ho le Godi media hon athusei ho adihlou dan le agam pumpi ajoubolna ho hi real time a Cockroach Janta Party ho hin ahin phonjal jing u ahi. Hiphat chun news le media channel lentah tah Al Jazeera a kon BBC le national media ho kisanin Cockroach Janta Party thu hi cover ahin bol tauvin, news anchor ho le speaker hon engham tah in hitobang gam lamkai khat sehseh kidopsangna gam a hiche cockroach ho hi itia hung hatdoh thei u ham atiuvin ahi. Tuchan a hin vang Cockroach Janta Party Instagram account hi apha pha nalai nan, hijongle asung lama khu suhset ding gel a nasatah a pan alah kit tei diu hi ginchat aumin ahi. Government in amaho thutah a hiche social media account ho hi a delete peh thei u ahi nan, ahinla eitia jong a delete theilou, asuhmang theilou diu chu agamsung khangdong ho lung-oi louna le lunghanna hi iti hijongle asuhmang theilou diu ahi. Kum asom aja sung hitia amaho thutah a vai ahin hom uva, agam mipi ajoulhep nau ho jouse hi ol ol in ahung kihedoh deu deu tan, agam mipi adeh a khangdong ho hin thudih chu ipi ham ti ahin muchen cheh cheh tauvin ahi. Agam government job muna dinga exam paper leak kiti ho vel, muntin gamtina nehguh chahguh dim jing, agamsung muntina sum le pai a lhahsam nangin, natohna jong mu hah cheh cheh, themjilna mun ho lah manmo cheh cheh, hiche ho jouse hin agam khangdong ho hi ahin lunghansah dihset ahitan ahi. Achesa nikho phabep sunga chun IT cell ho hin Cockroach Janta Party hung minchena hi suhlhah tei ding, mi ho juisah lou tei ding hatah in angaito un, CJP hin semdoh pa Abhijit hinkho chesa ho ahin lephohdoh un, amona ding, athemmona ding ahol un, Aam Aadmi Party ho toh akikhutjopna ho toh hin ahin mehbe kit un, hiche hi AAP ho mama propaganda hitei ding ahi tin asei un ahile, mi phabep in jong hiti ding chun atahsan tauvin ahi. Ahinla adihtah chun hiche tobang gangtah a anungjui ding mi tampi hin mudoh a, hin semdoh jeng thei ding kiti hi BJP ahin, Congress ahin, Soros ahilouleh AAP ho lah jengin jong khatcha aumpouvin ahi. Akoi party chu kisupport hita jongle, hiche vang hi khangdong ho lungsunga kona hung kondoh lunghanna le lungsatna hon ahin semdoh ahi ti hi ngainep thei ahipon ahi. Hiche ahin gah gel leu chun, totna a kona hung kipan digital party khat in agam vaihomna ahin suhlhuh jeng thei dinmun kiti hi gelnep thei ahitapon, agam system le political lamkai ho dinga gihna warning hoitah khat ahi kit in ahi. Hitichun mihon cockroach thua la ho jong asemun, AI a kisem poster ho asemun, a profile ho CJP logo akikoi un, agari hon jong CJP logo akibeh un, India sung sehseh hilouva gampam a um India miho kisan in jong ahin jot tauvin ahi. Hiche tobang hi kigong toh sela kibol hijongle hitia hi reaction kimulou maithei ahi ti hi atahsan un. Hijeh ahin Cockroach Janta Party hung kisemdoh hi ruling government sehseh hilouva, Aam Aadmi Party jaona a opposition parties ho dinga angeipheu kibehpeh tobang leuvin akilah un ahi. Ningkum 2025 October lha chun Sonam Wangchuk chu government in ajeh beihel in jail in ana koi un ahi. Hiche mipa hi Indian Army ho dinga jong natong, chule themjilna lama dinga jong mi poimo tah ahin, Ladakh miho dinga chamna thu asei jeh maimai a India government in ama hi terrorist ho toh kijopna anei ahin, ahilouleh Chinese spy ahi tia hi ngohna ana nei u ahi. Hiche lai a chun mipi lama kona hin reaction ima ana um behpon, ajeh chu hichea chu amipi ho hi khaolhangte banga in ning in kah a kiselna lai u ahi. Ahile tumasang jep lah chun NEET paper ahung leak kit tan. Achesa kum 7 sung maimai a jong chun hitia government job a dinga paper leak hi 60 lam ana umin, hijongle hiche thua kiphinna nei mi jong ana tampon, adihlou dan le adeilou dan seidoh chasun jong chu hunamin ana suthip jiuvin ahi. Hiche thu ho toh kisaiya independent media hon government thudoh anei tenguleh danpi thah gah het thei dinga Amendments to the IT Act chule the Digital Broadcast Bill kiti ho hi media ho suhthipna dingin ahin sem kit jiuvin, hiche dinmun jenga jong chun miho chu koima a-eopoh ngam ana um jipon ahi. Government in khangdong ho o ana jahpeh nom jipouvin, itihama a system chedan dohna nei aum khah jongle ama chu japi douva, japi le government deh ahi tin asei jengun. Chuti louvin jong anti-national ahilouleh Khan Market gang ti ho pouvin ajat jat in ana ngoh jiuvin ahi. Ahile hiche Cockroach Janta Party hung minthandohna hin agam government propaganda expire tasa ho hi alhuhna diu ahung nailam tai ti hi mudoh theina khat in ahung pangin ahi. Ajeh chu agamsung mipi adeh a khangdong ho hi ngolbol thei ahi nai hijongle aphabep um ahi. Hijeh a hi tua government ana dem khalou le ana seise khalou ahilouleh India vaihom government thilbol hi dih mong hinam ti cha jong dohna ana sem khalou hon jong dohna ahin sem gam u ahitan ahi. Chutoh kilhon chun CJP in BJP sehseh hilouva opposition party Congress, TMC chule AAP ho jong dohna aneiyin mo achan un. Speaker ho chun khangdong mi hijat BJP government vaihom deilouva lunghang aum a ahile iti dana amaho hin hiche khangdong ho hi mun khat a asuhkhom theilou uva, amaho support dinga aman theilou u ham ti hon dohna asem un ahi. Political party abang chun hou le beh banga vote ahol thei uva ahile iti dana midang hon jong gam ngailutna le thutah a khonung ding thilpha gelna a vote aholsah theilou ham ti ho jong hi dohna asem un ahi. Tu dinmun a hi ivet a ahile igamsung uva hin khangdong lamkai thei ding inei pouvin, khangdong ho hi ajotna hilouva che ngen danin akilang tan ahi. Hitichun koi koma chu panpi thuma, koi chu juia tahsan ding ham, khangdong ho boina ahahsatna ho hi government koma koi penin eilhutpeh diu ham ti jong hi alungboi gam tauvin ahi. Cockroach Janta Party hung minche dohna jeh hi BJP le opposition party ani ni uva alosap nau jeh a kona ahin. Mihon hiche Indian political party ana um masa ho, alamkai ho chunga hin tahsanna imacha anei tapouvin. Tunaicha sotlouva Indian khangdong ho adinga kineppi um mama a hung minche doh Raghav Chadha ho kisan jong atahsan nau ahung lhasam tan ahi. Khangdong ho lunghanna hi direct a Indian political system hi ahi jeng tan, Bangladesh, Nepal chule Sri Lanka gamsunga thilsoh ho banga khangdong hon agamsung political system hi ahin lekhup vah dingu ahi ti hi ginmo aum tan ahi. Hichea iga minphah u gam ho ahin nasatah a kikhelna dinga khangdong ho dindohna ana sohdoh ahin, government thah kisemin hijeh hin agam u jong democratic gam dihtah asoh cheh cheh in ahi. Hiche banga chu India a jong hi agamsung khangdong ho hin a political system hi athet gam u ahitan, hitia hi India economic lam ahung lhahsam cheh cheh ahile agamsung boina hi hung sosang cheh cheh ding ahi. Ahinla Cockroach Janta Party hin India a kikhelna hi dan dungjuiya boina ima umlouva semdoh ding ti hi atup joh kit u ahi. Cockroach Janta Party in support amuna a kona mudoh thei khat chu ahile, amipi lunghan lungsatna hi nasa mama ahitan, kum hijat jou nunga hin kikhelna khat vang hung um tale akilomin ahi. Tu dinmun thilche dan le government vaihom dan hi ivet vetna ahile, ahiti jom peh a ahile government in media le internet ahin control na hi hung khangtou cheh cheh intin, mihon alunggel dan ho kisan free tah a ahin sei theina lou diu phat hung lhung mai thei ahi. Tun jong veleu chun government in amaho deidan dan a mi thil post ho ahilouleh mi account ho anop le adelete uva, anop le suspend abol uva, anop u le ablock uva, national security chule public order a kilep uva, adeidei abol u ahi. Independent media hon hiche hi kum sot tah masanga kona chu warning ana bol jing u ahitan, ahinla amipi hin action ima ana lah lou, ana hetthem lou ahi. Tua hi kikhelna khat aboldoh vah lou uva ahile, mipi hi vaigei mongmong ding dinmuna um ahitan ahi. Cockroach Janta Party ho hi government in tin le ha tho a ahin suhlhuh got thei ding u ahin, ahinla khaolhang hi itha jongle tam deudeu danin akilangin, khat itha le li le nga cheng ahung punbe abang jin ahi. Hijeh a hi, hiche movement hi achepi ding uva ahile, decentralize ahi angaiyin, party khat ahilouleh leader khat sehseh a focus lou diu angaiyin ahi. Itihama mi khat sehseh a akingap uva ahile, hiche movement hi kintah a kichai kit jeng thei ding ahi. Government in CJP te account jouse delete nama jongle, a idea u vang hi hing jing ding ahitan, Iran te Mossad system khu vetsahna khat a lah thei khat chu ahi. Ajeh chu Tehran akisuhlhuh nung jenga jong chun thil dihlou suhdihna ding operation chu achelha jingin ahi. Chutobang chana chu CJP ho account ijat asuhset tah vang uva hi, mun chom choma kona CJP account thah le manifesto thah thah kisemdoh jing jing ahi. Mi mosah ding ngaito jing mihon vang hiche hi party tahtah ahipon, a control bei le gontupna umlou idea maimai ahi tinau intin, party khat social media account ho delete a suhmang chu bailamcha ahi nai. a idea khat suhmang ding kiti chu thil hithei lou ahi. Hiche CJP idea a kona hi political party chom hon jong kihilna ahin nei uva, ahilouleh amaho idea hi ahoi joh dan ahin hetthem tenguleh Cockroach Janta Party chu achamlouva alolhingsa hung hiding ahitan ahi. Hiche ahung sohdoh theina dinga chu ahin phutdoh pa hi akinungchon jep a, a movement hi iti lamdola suhlet be thei ding ham ti lang joh hi aha focus angai in ahi. Ajeh chu a movement hin political campaign le strategies ho manga agam government hi pressure apeh angai in, hiche hin boldoh ding vang chu hahsatah khat hiding ahin, hijongle angaicha alou theilou khat hikit ahi. Cockroach Janta Party hin amaho manifesto ti chu a goal u iti ding ham, a plan u point nga ana sohdoh un. Amasapen a dingin Chief Justice of India in retirement ahi jou tengle Rajya Sabha seat amu theilou hel ding ti ahi. Anina chu ahikit le Election Commission in legitimate voters ho asuhmanga ahile UAPA noiya amaho chu matna um diu ti ahi. Ajeh chu agam mi vote nei dihtah khat vote kilahpeh kiti chu terrorist natohna toh thakhat ahi, atiu ahi. Athumna chu ahikit le numei ho dinga 50% reservation um ding, sumkolvei mi, mi hausa nasatah tah hon achohdoh uva, amaho thunoiya akoi u media ho a license u cancel peh hiding, MLA chule MPs ho party khel auma ahile amaho chu kum 20 sung ban hidiu ti ahi. Alina chu ahile gamsung CBSE sung nehguh chahguh chule fees ho check kithah bolna, chutah le NEET thua kinelbau tamna ho, hiche issue ho jouse jeh a hi Education Minister pa aganna thei pena ki resign ding ti ahi. Angana chu ahikit le CJP party hin virtual a Gen Z convention abol ding, hichea chu khangdong panla thei jousen pan alah ding ti ahi. Hiche amaho manifesto hi mi abang chun ahithei ding thil ahipoi tia lah mai thei u ahin, ahinlah mainstream party dangdang ho bang louvin amaho hin a vision u chu kichehsel in mipi amusah un ahi. Cockroach Janta Party in kichehsel a adei u aseidoh kit khat chu ahile, agamsung themjilna lam boina aum jing jeh a hi Education Minister Dharmendra Pradhan atohna a kona akinthei lam pena ahai ding ti hi ahi. Chutah le exam paper leak ahitah le themjilna lama alen pen amopo ahina jal a aman mo akipoh ding, responsibility alah ding ti ahi. CJP in asei u chu ahile, hiche party hi PM Care Fund ho a kona sum lahdohna ding tia kibol ahipon, agamsung mi hon amaho deidan a thu akisei ngam uva, government le a system hin anatoh u, agam a dinga thilpha abol u hi athu sehseh a kichai hilouva, mit a mu thei dinga avetsah diu deina a kibol ahi atin ahi. Chutah le achesa kum 12 sung ahin government natoh thilbol thudoh neina kiti hi akivang lheh tan, tu hi kikhelna phat ahitai tin jong aseiyin ahi. Ajeh chu journalist hon PM pa thudoh abol ho kisan jong thilse nasatah dan a akilah u ahitan ahi. Tuhin jing le thai in CJP social media account jouse hi hin delete ta jongleu, agamsung khangdong ho hi communal politics le suhsah bei a online content ho a lhaden talou diu ahi akicheh in ahi. Ajeh chu khangdong ho hi alunghang gam u ahitan, alunggel u seina ding, boldohna ding, lampi pha a apui thei diu ahung kisepdoh ding bou akivat ahitan ahi. CJP hin Nepal, Sri Lanka chule Bangladesh ti ho kiphinna ho banga chu violent protest kadei poi tin asei un. Hijeh a chu digital protest hi promote ahin bol ahi. Ajeh chu social media khang ahi phat ahin, khangdong ho hin politician ho comment section dung ho jong chu alun uva, independent movement laiya protest ho toh kibanga chu kiphinna aboldoh thei u ahi. Ajeh chu mihon politician ho akitepnau asuhbulhit lou u, mi ajou bolna ho asosal uva, thudih a apan u le hiche chu Digital Non-Cooperation Movement tia kila ahi. Ahinlah phat sautah lolhinna thei ding ahin CJP ho hin election a pan alah uva, a ground a na atoh tei u hung ngai ding ahi. Ajeh chu ground politics ahung hi tengle online a sanga hatah a hahsa jo ahin, legal case jat chom chom jong ahin toh u hung ngai intin, real politics ahung hi tengle amun tah a natoh ngai teitei ji ahi. CJP in khangdong ho a income le alhalo u kum 12 sunga hi kikhansah lou ahi ti hi ahetsah thei uva, akhonung hinkho diu kisuse a, agamsung hi kihom khenkhen ahitai ti ho hi ahetchensah thei sohkei uva ahile, amaho hi alolhingsa hidiu ahi. CJP seidan in India government hin community khat sehseh target abol ahitapon, agam mi jouse hi panna neilou khaolhang ho dan bep a agel u ahi tin jong dehna asem un ahi. Ajeh chu India a hi agam vaipo hon thu apeh pouva ahile, dih henlang dih hih jongle bulldozer ho manga mihem chunga lamjot ngam ngen ahitauvin ahi. CJP movement hin Modi media ho jong hatah in asosal un, news channel lentah tah gahet thei dinga Aaj Tak le NDTV kiti ho bang khu bat le tham a dimset u ahitan, hiche chungchona chu jou le nal ngen asei uva kivah u ahi tin jong aseiyin ahi. CJP hin government sehseh hilouva opposition ho jong tua sanga hatah a atoh hat cheh diuva pressure apeh thei ahile, hiche jong chu amaho dinga goljona khat hikit ding ahi. Agamsunga nehguh chahguh ho jouse hi digital platform ho manga akisosal sohkei tenga ahile, lolhinna chu hung umdoh thei pan ding ahi. Ahinlah hiche ding chu thil bailamcha hilou ding ahin, BJP government in hiche ho doudalna dinga chu IT rules thah thah asem be uva, public order law manga amaho oppose hin bol ho jouse hi suhlhuh ding hatah a angaito jing u ahi. Hijeh a hi hiche movement thah jong hi mi khat ahilouleh leader khat bou a kingam den theilou ahin, hijeh a chu faceless mass movement ahi ngai ding ahi. Bangladesh le Nepal a hiche tobang movement ana um ho a chun mihon mainstream media ho hatah in ana target un, hijeh chun Indian mainstream media ho jong kichatna in adim un ahi. Ajeh chu hiche movement hi hung kipandoh tahtah henlang hile, violent jaolouva hithei mongmong ding hinam ti hi mihon dohna aha sem pen u chu ahi. Agamsung miho chu alunghan nau le alungkim louna ho chu jihtho le seitho a kiphinna anei uva aphondoh teng uleh, agam dinmun chu boina imacha umlouva umden thei ding ahi nai. Ahinlah hiche thil kibol ho chu government in iti ahin donbut am, hiche chun amaban ding chu ahin poh ding ahitan ahi. Chutah le min adei angai akiseina thei ding mun le phat ho akikhapeh a, hunama akisuhthip tenga ahile, miho lunghan lungsatna chu hung sang cheh cheh jia, vetkol jou hoi hilou boina hung suhdoh ji ahi. Chutia chu Nepal boina jong chu internet akha uva hunama suhthip ding agotna lam uva hi hung haset suh dihset lo hikit nalai ahi. Ahile achaina a India government in akilhen diu option umsun chu ahile, hitia hi khaolhang ho chu atha uva asuhthip bebe diu ham ahilouleh, agam mipi ho thusei le akana ho hi angaipeh diu ham ti hi ahi. India government in agam mipi ho o angaipeh a ahile, Nepal le Bangladesh a thilsoh tobang chu India a hi soh lou ding ahin, ahinlah thudih aselguh ho ahung kithejal be jinga, thudih a vai ahom lou pehpeh uva ahile, a neighboring country hoa soh sanga khoh jo India gamsunga hi hung sohdoh tei ding ahi. Tunia dingin hichan chu hisah utin, video kit a kimu kit dingin nabonun, stay safe and stay blessed.